Bila tak ada cinta di hati, bila tak ada bangga di diri kepada negeri yang indah ini, terhadap bangsa yang besar ini, tak akan ada persatuan, tak akan ada kejayaan. Bila tiada peduli di hati, bila keserakahan bersemi, bila tak mampu mawas diri, bila bijak tak dimiliki kesewenangan dan tirani, abadi dan takkan berhenti. Ku dambakan ibu pertiwi menebarkan benih cinta pada pengurus negara bagi anak-anak bangsa agar mereka mengerti berbakti membela negeri agar mereka pahami berbangsa negara makna hidup merdeka, makna hidup merdeka.